E vwala, medam e mesye, nou konmans avek nou progranm Topik Konversasyon dan Bonzour Sesel ozordi bomaten. Parey mon ti'n dir ou, i annan en konpetisyon beach volleyball ki pe al demare apartir ozordi e sirman ou kapab form par dan sa levennman pour vin siport nou bann tim ki pe partisipe. Me pa zis Sesel, tou bann lezot tim ki pe partisip dan sa enn konpetisyon. E ozordi pour ou ganny en pe plis detay lo sa konpetisyon, ki i vedir. Parey nou vwar, lo poster i ekri, kalifikasyon kontinantal beach volleyball zone 7 ki pe ganny fer. E pour donn plis lenformasyon, parey mon dir ou, ki ler, ki zour, ki bor, lekel ki pe partisip dan konpetisyon. Ozordi bomaten, mon annan gran plezir de reprezantan sorti lo komite organizater. Parey labitid, nou annan enn ki pa nouvo lo Bonzour Sesel. Tanzantan i vin war nou en pti kou. Miss Elsia. Elsia, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi. E obor li, annan son koleg, Msye Denis, pa nouvo lo kote la, nou dir volleyball, son non i asosye avek. Msye Denis, bonzour, konman sa va? Tre byen, mersi. En plezir pour avek zot ozordi bomaten, pour donn nou en pti pe plis lenformasyon, parey mon dir, lo sa enn konpetisyon. Petet, Elsia, lo kote sa volleyball, la avek sa bann lafet ki nou'n sorti ladan, i tonm ansanm de sa bann aktivite? Definitivman, i tonm ansanm. Wi. Nou ti anvi fer li depi wikenn, me se pa parey ou vwar, i annan sitan aktivite ki'n arive, so nou konnen nou donn sa sans foutbol pour zot kapab fer sa ki pour zot. Me selman konmsi ler nou'n en pti pe poze apre sa en zour, nou'n dir nou ava repran le premye, nou ava donn ankor Seselwa e bann volleyball lovers en pti pe sa wikenn pour zot enjoy sa pti bout ki reste. Sa pti bout ki reste, e konpetisyon in fini konmanse alor? Konpetisyon i pou konmanse ozordi. Ozordi, en. Apartir 3h30. Wi. Ki pou arive. So, nou pou annan nou bann tim, nou annan nou bann schedule ki nou annan, nou annan nou tim Sesel ozordi ki pe zwe premye. Konmsi ou fer sir, pour fer sir Seselwa i desann, Elsia, en? Definitivman. Nou anvi Seselwa i desann, i vini, i vin gete, i siporte. Nou konnen ki mannyer Seselwa i kontan indoor. Wi. Me selman nou yet to know ki mannyer beach volleyball i ganny kontan par Seselwa. So, ozordi, oubyen sa semenn, sa de trwa zour la, wi, e sa senk zour, i pou teste ki mannyer zot kontan volleyball. E mon asire zot pou ganny sa ki zot pe rode. Msye Denis, mon konnen ou enn ki'n, si nou kapab dir, dedye ou lavi antye avek sa spor, ou pasyon. Petet, mon war lo poster i met kalifikasyon kontinantal. Eski ou kapab donn en pti pe plis lenformasyon? Eski sa konpetisyon i relye avek sa ki ou pe dir? Kote, ki bann opsyon e posibilite ki bann tim pe gannyen atraver sa enn konpetisyon isi Sesel? Mersi bokou. Mon kapab eksplik bann oditer. Wi. Lo kote madanm, nou annan trwa lekip. Sesel, byensir, la. Wi. Moris e Madagaskar. E lo kote garson, nou annan Sesel, Moris, Madagaskar e Komor. OK. Sa i vedir nou pou zwe lo baz lig, tou le de, fiy, garson. Wi. Sa i vedir nou konmans en fwa. Apre, klasman ki pou vini, ki kalifye lo kote kontinantal. OK. Ler nou dir kalifikasyon, se dan zone, tou bann zone Lafrik pe fer tournwa kalifikasyon. OK. E nou, dan nou zone 7, nou fer pour nou sa semenn. Wi. Sa ki fini premye, kalifye pour li al zwe lo nivo Lafrik. OK. E si nou byen fer ankor, nou kapab zwe Olenpik. Sa nou target, sirtou lo kote fiy, se ariv Olenpik. Sa i vedir, sa enn i ouver laport pour lo kote kontinan Lafrik. Eski bann tim i okouran kan sa konpetisyon Lafrik pou ganny deroule, e eski pou annan ase letan preparasyon ant konpetisyon sa enn ki la Sesel, kalifikasyon, e sa enn ki pe ganny fer lo kontinan Lafrik? Well, nou pou annan ase letan, wi, akoz son dat pa ankor egzakteman konfirmen. OK. Selman nou konnen nou pou annan ase letan pour nou kapab train. Si nou ariv lo nivo Lafrik, e nou pe ekspekte nou arive. Omwen nou lekip tifi i arive. E lo kote bann mesye? Kote mesye, i en pti pe nouvo. Wi. Selman nou pa per nanryen. Nou annan nou de zwer. Wi. Nou zwe byen dan dernyen tournwa Anse Royale, Enrico avek Jerry. Wi. E de zwer eksperyanse, e nou krwar nou kapab fer plis sirpriz. Mon konnen beach volleyball i en konsep ase nouvo pour Sesel, me eski nou pe, an prenan kont ki nou en pei ki nou annan lanmer, i lans otour nou, eski sa i en domenn ki Sesel pe tap into, parey nou dir, avek bokou determinasyon pour zisteman, parey nou pe dir, nou pe koz, Msye Denis dir, koz kalifikasyon pour Olenpik, Eski sa en landrwa kot Sesel nou pe antre ladan pour nou al fer en pti pe fraka konmsi, LCA? I pa nouvo as such. Wi. Nou'n toultan partisip dan kalifikasyon, bann kot nou'n ale, nou'n kapab. Yer, i annan en komanter ki'n fer dan nou technical meeting par komiser zwe. Wi. This is the first time ki nou'n kapab ganny tou bann pei larezyon pour partisip dan bann kontinantal. E en gro lakonplisman. Definitivman. Nou war li sa en gran lakonplisman, akoz, par egzanp, dan 2019, nou ti pran par, ti annan zis nou ek Maurice. OK. Either or, trwa kar ditan nou'n war nou ek Maurice ki pe bataye, Wi. me selman dan lepase, i annan zis en spot, e la sa lannen, mon krwar pour dir nou ouver sa laport pour annan de spot lo sak zan. Wi. So, mon mazinen petet bann lekip prezan i pli fasil pour zot kapab ganny sa kalifikasyon. E nou parey ou pe dir, i en gran lakonplisman ki nou kapab anmenn tou sa bann pei larezyon isi e konfirm zot partisipasyon pour nou kapab, parey ou dir, beach volleyball i pa nouvo Sesel, Wi. nou partisipasyon i pa nouvo, me selman nou pe met en pti pe plis, nou annan bann fasilite ki pe ganny met nou dispozisyon e nou federasyon, nou pe fer sir nou met en pti pe plis lanfaz lo la. Parey ou'n dir, wi, lans i la, me selman avek weather ki nou annan Sesel, Wi. i pa permet ki toultan nou fer bann aktivite lo lans pour nou kapab annan sa beach volleyball. Me selman i ganny pratike, parey ou vwar dan bann kanton, Wi. dan bann distrik, bann dimoun i fer sa sport. Nou apresye, zot apresye sa, yes, Wi, definitivman. I en pti pe parey beach, wi. Wi, Msye Denis. Lo kote beach volleyball, nou annan en gran sans pour nou ariv Olenpik. Wi. Akoz i zwe de zwer. OK. Son kou pour al lwen, i pa telman o avek bann spor lekip. Wi. Alor sa nou lanbisyon, se nou anvi ki volleyball i sa spor ki anmenn the first medal Sesel. Msye Denis, sa en laspirasyon vreman, vreman, nou kapab dir, determinen, avek bokou zefor, e ou en dimoun ki vreman teknikal, ou coach, ou et cetera. Mon konnen ou'n dir nou anvi, me eski ler ou analiz kalite bann zwer ki nou annan Sesel, e menm larelev osi, nou bezwen dir, akoz wi, nou annan de zwer, me selman nou bezwen mazin dan lefitir. Eski Sesel, menm si nou pe dir ou annan gran konfidans, nou pe koz lo statistik, lo analiz sportif la, ouswa nou pe koz lo reve? I annan diferans la, en? Nou ti war bann zwer o nivo, desanm lannen pase, zot pe zwe isi. Zot kalite zwe. Wi. Si nou met en zefor, konmsi volleyball federasyon, pei li menm li, e bann zwer montre lentere, napa nanryen ki enposib. Si ou lentere i la, ou determinen, nou annan zwer kalite ki isi, ki annan grander, ki kapab sot byen, e mwan, mon annan konfidans pour dir nou kapab fer li. Ek bokou travay, bokou sakrifis, nou kapab fer li. Menm si la nou dir de zwer, Elsia, petet mon ava poz en kestyon. Nou konnen Msye Denis dir de zwer, me sirman ler nou dan sa konpetisyon, eski zot annan drwa annan substitute pour ranplase, ouswa i zis sa de zwer? Dan beach volleyball, nou napa substitute. Se pour sa rezon ki permet ou annan, nou annan en zwe ki apel swa, son konpetisyon i apel li swa en single, swa ki nou apel team. OK. So, ou annan posibilite pour annan ou kat zwer, i de per. OK. E selman sakenn i zwe along sa kanmarad. Se pour sa rezon konmsi ki i annan sa, i pa zis en single ki nou apel li de zwer. Wi. Parey ou pe dir. Me selman par kont, parey ou pe dir, lo seleksyon, nou pa zanmen lo federasyon fer seleksyon de zwer. Wi. Amwen ki nou annan en konpetisyon ki en pti pe pre. Me selman nou toultan annan en pool of players ki i la, parey ou pe dir, nou annan bann ki eksperyanse, Eskize. nou annan bann zenn, nou ti fer Anoka Game 2023 Sesel, nou ti sorti trwazyenm lo kote fi. Wi. So, sa i de zenn ki pou la pa. Loutra i form par de sa kat zwer ki nou annan, e Loutra i ki ti form par de Anoka Game. So, parey ou'n koze ek Msye Denis, si i annan larelev, wi. OK. I annan larelev, lentere i la, parey in dir, i zis ki federasyon, bann kominote, annou dir koumsa, lezot partners, i met sa zefor, e parey, petet en lot keksoz ki nou ava dan sa laliny, nou annan Olenpik ki'n partner ek nou, parey Msye Denis dir nou, nou rev i pou ariv dan Zwe Olenpik. So, Komite Olenpik Sesel in aport sa soutyen avek lo kote fi pour le moman, ki kapab pe donn sa led pour zot fer sa ki nou apel The Road to LA. The Road to LA, mesdames et messieurs, laspirasyon i la, determinasyon i la. bann profesyonnel dan zot domenn, pa zis lo kote zwe, me lo kote teknikal, etsetera, analiz, in fini war sa vizyon, en gro vizyon sa, en. Si nou remark en pti pe, nou regard sa konpetisyon ki pe donn sa premye pas, ouver sa premye laport, parey nou dir, to the LA Dream, nou vwar lo kote tim, lo kote bann madanm, nou vwar nou annan tim Sesel, nou annan Moris, Madagaskar, ki pe partisip dan sa enn konpetisyon. E lo kote bann mesye, si mon pe regarde pour ozordi bomaten, nou annan lo kote Madagaskar, Moris, Komor e Sesel. Lo kote Komor, zot napa pour bann tim madanm? Non. Non. Msye Denis? Komor napa tim madanm, me son tim garson i ase for. I ase for, i ankor en pe zenn. Wi. I pou en pti menas pour nou, en. Nou fer atansyon avek Komor. Wi. Me parey mon dir ou, nou de zwer kot nou determinen. Wi. Nou kapab sirmont sa, ek sipor bann spektater ki devret desann pour siport bann marmay, nou kapab fer keksoz byen. Mon kontan ki nou'n dir nou pe aim big pour Olenpik, e mon war resaman kot Anse Royale, nou'n ganny kot beach soccer, eskize, beach volleyball. Eski nou pe ekspekte vwar lezot dan bann lezot rezyon pour annan menm parey? Sa ava enteresan pour vwar dan rezyon nor, dan sid in ganny, Anse Royale in fer enn. Wi. Sa osi dan rezyon nor, nou kapab ganny ankor enn parey. Akoz nor i annan beach soccer obor, si mon pa tronpe. Ti kapab met enn obor la. Wi, fasilite. Elsa, wi. Wi, ben, parey nou'n vwar pour dir i annan sa beach, ler i annan beach soccer, zot in kapab fer li en pti gin laba. Me selman lezot fasilite, parey laba, ler nou gete fasilite ki'n ganny mete, i lo kote foutbol. Wi. Me selman parey ou pe dir, sa Anse Royale, i pe konsantre en pti pe ki pe ganny mete, e local government, through local government, mon krwar, ASU in kapab desifre sa landrwa, wi, e fer en plas ki pou kapab zwe beach volleyball. Beau Vallon osi parey ou pe dir, e sa i annan, i pou annan sa bann fasilite laba. Wi. E Beau Vallon osi parey ou pe dir, kot ou pe dir i annan, nou ti a kontan nou osi anmenn sa sipor. Lespas i annan, in fini mete, me selman parey ou pe dir, ankor nou reste sa rivalri avek beach soccer, kot lekel ki pou servi fasilite, sa lespas osi parey ou pe dir, napa bokou, petet sa, la kote nou war nou beach volleyball, en ler i annan sa pti konstrent. Me selman si nou pou met en pti analiz, nou pou regarde ant beach soccer avek beach volleyball, beach volleyball annan en pti pe plis lakonplisman, nou kapab dir. Eski nou kapab dir sa? Lo kote konpetisyon. Mon pa pou kapab dir sa, konman mon napa lenformasyon, parey ou pe dir statistikman, me selman nou, konman bann dimoun ki dan sport Sesel, nou anvi ki toulede i epanouir byen, e sakenn annan son fasilite pour kapab anmenn sa progresyon. Volleyball, beach volleyball, i ava annan son fasilite, kot i kapab kouraman fer son bann konpetisyon e montre lentere pour bann atlet, e beach soccer, i ava annan pour li, kot zot kapab annan e fer lentere toulede atlet. Msye Denis, wi? Lentansyon an menm tan, kote federasyon, se donn en lig pour beach volleyball. OK. Eski, mon konnen ki ler nou pe koz en lig beach soccer, akoz beach soccer li menm, wi, i volleyball, me selman i annan son bann diferan protokol, etsetera. Eski nou pe mazin still ankadre li anba federasyon volleyball, ou sinon eski nou pe mazin ouver son prop lasosyasyon? Pour lenstan, i pou anba federasyon. I pou anba federasyon volleyball? E i pou mars koumsa. Akoz, bon, nou annan plis loportinite anba federasyon. Wi. Akoz ou pa kapab annan de federasyon dan en sel pei. OK. I bezwen annan en sel. E mon krwar beach volleyball, i sa enn ki kapab annan en lig, e lentere se ler sezon i fermen, wi, zwer i kapab al kontinyen zwe volleyball lo lans. E pou annan osi zwer ki pa pou zwe indoor kekfwa, pou zwe zis deor kekfwa. Wi. Bon, sa osi i kapab annan, i ava ankouraze. I pa anpes nou osi, dizon, pou nou pas pli lwen, ouver lekol osi. Wi. Ou konpran, ganny en pe relev, e mon krwar bann pos segonder osi, i annan ase lentere ladan, e nou kapab fer li marse. Akoz si i zwe de dimoun, avek en coach, mon krwar de dimoun i kapab fer en lekip, i kapab zwe. Petet bann dimoun dan lakour pe demande ki bann preparasyon ki nou lekip Sesel pe fer avan konpetisyon, obviously, konmanse la ozordi. Bann preparasyon ki lekip in fer pour kapab form par sa konpetisyon? Anyway, lekip itself, lo kote fiy, mon krwar preparasyon in konmans en pti pe pli davans. Apre nou dir zot lo sa progranm Olenpik. Wi. So, idantifikasyon, nou annan Angélique avek Dania ki'n al de semenn, zot ti ganny envite en tournwa, wi, Belgium, e zot in profite pour al en pti pe pli davans, e annan apepre en semenn edmi training camp. kot zot in kapab annan sa. E par kont, nou lekip Vanita avek Loutra, Loutra ti pou annan son partner Petra, me selman pour working purpose, Petra in bezwen kit pei pour al en lantrennman. Wi. So, nou'n kapab per li avek Vanita. So, lokalman, zot in kapab fer zot preparasyon anba gidans nou coach Roy Dijoux. E nou annan François Magloire ki pou zwenn zot en pti pe pli tar. Sa i nou de coach ki nou ti'n met advert e nou'n kapab idantifye zot avek lekip. Garson osi, petet sa lentere ki nou pa ti annan en national team, me selman nou'n fer sa konpetisyon apepre 3 semenn pase. Wi. Kot nou'n kapab, nou'n vwar pour dir lentere, nou annan nef team ki'n anrezistre, e ti annan en gro batay pour sa plas, mon kapab dir sa de plas. Kanmenm, mon lot kestyon, Jean-Claude, bonzour. Mersi pour gard sa randevou avek nou, lo Topik Konversasyon. Jean-Claude i enterese pour konnen ki bann kriter ki nou swazir pour bann zwer antre dan tim nasyonal. Nou bezwen apel li tim nasyonal, nasyonal pour beach volleyball. I tre fasil. Yes, Msye Denis. I tre fasil, se performans. OK. Ou ranking i zwe en rol. Wi. Si ou fer en tournwa, par egzanp, fer en tournwa Anse Royale, ou fini premye, ou kalifye. OK. I as simple as sa, sa bann zot lib pour li swazir son own partner pour li zwe avek. Wi. E vwala. Nou koz en pti pe lo bann aktivite pour ozordi, kalandriye pour ozordi. Nou demare avek konbyen match pour ozordi, lo kote bann madanm, Elsia? Lo kote madanm, the fact ki nou annan nou zis trwa tim, nou pou war nou kalifikasyon i pou zwe ozordi. Wi. Alor, by the end of today, mon krwar nou pou'n konnen lekel nou bann lekip fiy ki pou kalifye. So, lo kote garson, nou pou zwe en pti pe plis nou bann match, i pou lo demen. OK. E selman nou pou fer sa, petet sa lanons demen ansanm avek tim garson. So, nou pe fer li Paradise Arena, parey ou pe dir. Wi. Apartir 3h30. Nou dernyen match i apepre 7h diswar. OK. So, nou annan en enterval of 45 minutes for the match. Wi. Parey ou dir, beach volleyball i zwe zis de set. Wi. I 21, i en pti pe pli vit. Wi. Ki la, malgre i pli fatigan. Wi, akoz dan disab sa, en? Dan disab, wi, definitivman. Yes. I pli fatigan. So, nou'n met sa la, parey nou dir, dan semenn, merkredi, zedi, vandredi, nou pou konmans nou bann match apartir de 3h, 3h30. Wi. So, pour nou kapab dan en sans, parey ou pe dir, pour Seselwa vini, vin gete. Wi. E prolonz ziska en pti pe pli tar, ziska dan 7h diswar, bann match pou konmanse. So, nou demann Seselwa pour vini Paradise Arena, nou annan tiket an vant 50 roupi, pour zot kapab vini, vin siport Sesel. Mon asire pa, sa leksitasyon ki zot gannyen dan indoor, i pou as much lo disab ozordi. Definitivman. E nou ankouraz zot, Seselwa, desann an gran nonb pour vin partisipe. Si nou regard en pti pe ozordi, Team Sesel i fer fas kont Moris, apre nou war Madagascar i fer fas kont Moris, e apre, of course, nou war Sesel i fer fas kont Madagascar. E parey dir, sak tim i ganny sans zwe avek kanmarad en match. Si nou pe regard en pti pe lo kote bann mesye pour demen, si nou dir, non, non, mon ale premye, in bouze pour demen? In bouz pour demen? Non, non, non. Ozordi. Ozordi menm? Konmans ozordi. Ozordi menm i konmanse pour bann mesye, nou war Sesel an aksyon apartir 3h30 avek Madagascar, e nou war Komor i fer fas kont Moris apartir 4h15. 6h15, nou war Komor e Madagascar, e 7h diswar, nou war kot Moris, li, i pou fer fas kont Sesel, Team Sesel. Alor, se en pti pe bann match. Yes, Elsia? Zis pour note ki dan regilasyon, i allow ou pour zwe de match par zour. Par zour, sa tim. So, si ou'n mank sa enn 3h30, definitivman, ou a ganny en sans petet pour en pe pli tar zwenn tim. Parey pour dir, pour garson, i konmans ozordi, i a fini lo demen. So, ou annan sa sans pour war zot an spektak. Definitivman, e le 1er e le 2 Zilyet, si nou regard le 2 Zilyet, nou war Moris i fer fas kont Madagascar, e Sesel li i fer fas kont Komor. So, sa en pti pe bann aksyon ki pou annan an term beach volleyball, medam e mesye. Parey Miss Elsia in dir, sa pou ganny fer apartir Paradise Arena. Eski i annan pri ouswa i pou nanryen, Miss Elsia? Nou annan tiket an vant pour 50 roupi. 50 roupi. Parey ou konnen, tou bann keksoz dan lozistik, en pti kou ki vin avek. Definitivman, wi. So, kot nou kapab anmase pour nou kontribye, nou kapab fer li. Sa levennman, parey ou pe dir, nou partner avek 50 an, Komite 50 an, nou annan bann partner, MCB, Cable and Wireless, ki'n osi partner avek nou pour le moman, pour nou kapab performe. Wi, nou osi nou Amusement Center osi. Amusement Center osi, ki la, bann partners ki Lotorite Sport osi, NSC osi, in partner avek nou pour nou kapab fer sa. Nou remersye sa bann partner, nou demann zot kontinyelman sipor, kontinyelman, akoz pour nou kapab kontinyen, parey ou pe dir, i pa pour federasyon sa, i pour atlet Sesel, pour nou kapab kontinyen anmenn sa lanpler, e parey ou dir, the road to LA, why not? I mean, konman en lakonpannyen, zis imazinen ki kantite prestiz i pou annan ler ou logo i ganny asosye avek destinasyon Los Angeles, e Team Sesel i la, e ou logo i lo sa liniform, e depi komansman ou'n la avek zot, ou'n mars ansanm avek zot, ou'n siport zot, definitivman, i pa lakonplisman pour en lakonpannyen pour siport. So, pourquoi pas? Ou kapab kontak avek Miss Eltia pour rod bann laranzman ki mannyer zot kapab fer sa bann lozistik. Pourquoi pas adopte en team, en? I enportan ou annan ou bann swa ki devan ou, e ou konman en lakonpannyen, zot kapab asize, analize, mon a kit sa avek zot ozordi pour en pti morning brief. Zot a gete ki mannyer, i ankor boner la, ki ler i ete la, 7h25. Morning brief ankor konmans, savedir ou kapab azout sa beach volleyball lo azanda pour ozordi bomaten dan morning briefing, gete ki mannyer ou avek ou lekip zot kapab siport en team beach volleyball. Team Sesel i bezwen sa led. Fanm, zonm, toulede, ou annan opsyon pour ou swazir lekel ki ou le asosye ou avek. Alors, lo kote sponsorship, eski nou happy ouswa it can be better, Miss Eltia? It can be very much better. OK. Me selman par kont nou'n konpran pour dir nou osi nou'n ganny laprouvasyon en pti pe an retar pour nou kapab host sa game. Malgre nou apresye sa ki nou pe gannyen la pour le moman, si i annan ki ankor kapab vini, wi. Me selman i en keksoz ki kontinyel. Wi. So zot kapab, parey ou pe dir, for the long term, adopte e vin partner avek nou. So, i touzour, be laport i ouver pour sponsorship. Me selman, we are, nou kapab dir nou ase satisfe sa ki nou pe gannyen la e lafason ki i pe vini. Mon zanmi Linda i demande, eski sa pou en konpetisyon anyel? Non, beach volleyball i la. Me selman konpetisyon, parey ou pe dir kalifikasyon, sa kalifikasyon i fer tou le 4 an akoz i road to, parey nou dir, to Olympic. Olympic is en sirkwi 4 an, so i la. Me i annan bann lezot konpetisyon ki nou pran par ladan. Lo nou nivo Federasyon Lafrik, nou annan bann, nou apel sa African Cup, ki kapab fer tou le 2 an. I annan bann beach volleyball competition ki still kontinyen. Nou annan bann pei oubyen bann larezyon, parey ou'n dir, Vandredi, Sanmdi, nou annan keksoz ki nou pe apel li, nou pou tour. So, ou gete dan de konpetisyon dan en sel weekend la. So, nou annan sa zonal tour. Nou'n pran sa linisyativ konman bann, lo nou zone, pour nou kapab annan keksoz ki apel tour. Savedir, nou annan bann pei larezyon. So, premye i pe fer Sesel, dezyenm i pou fer Komor an Oktob. E prezan i pou kontinyen, nou annan Moris, Madagaskar, zot ava donn zot dat. E sa ki lide ki nou anvi, parey ou pe dir, nou anvi ariv, i pa zis Sesel ki anvi sa, larezyon osi, nou lasosyasyon Lafrik osi, i anvi nou ariv sa distans. So nou bezwen, nou osi, konman en pei, fer sa zefor pour nou donn sans nou bann atlet pour arive, pour nou kapab ariv kot nou pe anvi, pour ariv o pli o dan beach volleyball. So, zone li en keksoz anyel ki pou reste. E parey ou pe dir la, i premye fwa ki nou fer, nou ava kontinyen fer li pour lannen prosenn pour li fer en keksoz anyel. Me selman parey Msye Denis in dir, nou annan en komisyon ki'n ganny met an plas. So sa komisyon in ganny met an plas pour nou kapab kontinyen annan sa kontinite, nou annan anvizaze fer en lig parey in dir, entegre bann manrmay lekol ki pou kapab vini kot nou kapab idantifye. E bann lezot konpetisyon, bann tours ki nou annan, bann diferan tournwa ki nou kapab annan, nou toultan partner avek Regatta. So sa toultan i en keksoz anyel parey ou'n dir. Nou annan Soubios ki dan lepase nou'n fer. So nou annan diferan, apre i annan bann diferan, parey annou dir en klib ki nou konnen pour dir i en pti pe aktiv, New Boys, en ler i fer li. Nou annan lentansyon pour nou al fer li Praslin, La Digue. So, Miranda ti pe demande la, yes, nou pe annan lentansyon. Nou dir, nou pe, actually, nou pe soon la fer en vizit pour nou kapab idantifye en landrwa, nou'n koz lo la konman en komite, pour nou kapab anmenn sa sport lo sa zil osi. Lo Praslin ek La Digue. Yes. Ben vwala, medam e mesye, e pour bann biznesmenn ki petet i anvi donn en soutyen, en koudmen, mon bezwen toultan dir, en, i enportan pour nou, sekter prive osi fer form par, donn sa koudmen pour donn sa soutyen pour elev spor en pti pe lo kote nivo nasyonal, akoz apre tou, zot reprezant pei at the end of the day. E nou anmenn li lo Praslin, La Digue pour fer sir ki zot pa ganny reste deryer, zot form par. Nou war bokou atlet ki'n sorti lo La Digue e Praslin ki'n vreman fer loner nou pei. Alor, nou kontinyen avek nou progranm Bonzour Sesel ozordi. Miss Elsia, is there anything else ki nou ti a kontan pas mesaz avek Seselwa ki pe ekout nou ozordi bomaten, lo kote nou konpetisyon? Bon, mon ti a demann zot, enplor zot pour zot desann, vin donn sipor. Akoz sa ki fer, konmsi nou tou fer riye dan indoor, nou ava dir zot sa setyenm zwer, me selman la nou dir zot sa trwazyenm zwer. So, dan beach volleyball, nou a dir sa trwazyenm zwer. So, vini, vin donn sipor. En kantite zefor in ganny fer pour nou kapab fer sa spor, sa tournwa arive. Wi. Fodre war Msye Denis ankor annan en pti lafors, kot i kapab annan pour dir, be, OK, mon determinen, pour li kapab ariv la Bonzour Sesel, vin donn nou sa lenformasyon. Wi. Taler pour li kapab reste ziska en pti pe pli tar pour donn nou. So, i en kantite zefor ki'n ganny mete par nou tou. E zwer osi, zot ti a kontan pour dir Seselwa i vini, i vin siport zot taler apremidi. E nou pa bezwen zis dir bann siporter Seselwa. Of course, nou annan en kantite Morisyen ki travay Sesel, bann diferan Madagaskar osi, bann travayer ki sorti. La i sa moman pour nou zwenn ansanm, vini, selebre nou lidantite, selebre tou sa ki fer, ki anmenn linite dan sports. E Msye Denis, mon krwar dernyen parol la ki pour ou, anything else ki ou ti a kontan pas avek bann dimoun ki pe regard nou ozordi bomaten? Dizon, bann zwer ki pe zwe dan tournwa la, bann ki pou zwe dan lavenir. I pa selman nou zwe zis lo kote zone, parey Elsia in dir. Wi. I annan sans nou ariv a serten nivo, lo nivo kontinan oubyen mondyal, wi, ou kapab pran par bann tournwa ki ganny fer atraver lemonn. Definitivman. E mon krwar, si bann zwer determinen, konmsi sans i la pour nou kapab fer byen, ariv lwen dan tournwa beach volleyball. Wi. E of course, tou bann tim i bezwen definitivman anrezistre avek federasyon. I enportan sa, Elsia. Ki petet pour bann zwer ki, eski zot ganny selekte ouswa lo zot menm, zot kapab zwenn zot, rod sa dimoun kle ki zot anvi zwe avek e form en tim? Msye Denis. Wi, en zwer i lib, mon krwar swazir mon partner, mwan, mon zwe avek, i pa bezwen zwe dan menm tim ki indoor, ou kapab zwe diferan tim. E mon krwar en zwer i lib pour li swazir son partner ki anvi zwe avek. E si parey ou'n dir, nou pa pe restrikte nou zis lo konpetisyon isi, ouswa rezyonal, eski sa bann tim lo zot menm zot kapab ale al partisip dan bann konpetisyon enternasyonal, ouswa eski i totalman devret atraver federasyon? I kapab pas atraver federasyon. Wi. Akoz tou bann zwer ki zwe beach volleyball i anrezistre dan en sistenm VIS. OK. Alor, ou bezwen pas par federasyon pour kapab anrezistre pour zwe. E federasyon fodre donn laprouvasyon, ouswa i zis en protokol ki zot bezwen fer? En protokol, akoz nou pa bezwen anpes en zwer al compete. Wi. Epi se en protokol ki ou bezwen fer, akoz nou bezwen annan nou stamp lo form. Wi. Alor, ou bezwen enform federasyon pour deplase. Apre, i annan kontrol osi ki ganny fer, konnen kote ou zwer i ete tou. OK. I enportan sa, en. Alor, lo sa not, medam e mesye, konpetisyon i demare ozordi? Yep. Nou eksite? Yep. Sa pli eksite. Sa konmsi mon'n fini war ou pour sa trwazyenm zwer dan anler. Nou tou nou konnen Seselwa, nou toultan desann an gran nonm pour vin selebre, pour vin siport Team Sesel. Alors, pourquoi pas? Ah, be, hold on en pti moman. Mon bezwen demande, lo kote bann lenstriman, akoz nou'n war bokou bann diferan kalite lenstriman ganny anmennen pour fer tapaz, pour selebre. Eski i annan en restriksyon, kwa ki nou kapab anmennen, manze andan dan stad, eski i OK? Akoz avan ti annan bann restriksyon. Non, non, nou napa, lo kote beach volleyball, nou napa sa restriksyon. Wi. Par kont, nou pou annan bann stall ki available deor la, kot i kapab, akoz zot pou vwar en keksoz, petet ki ler zot vini, zot pou vwar dan beach volleyball. Beach volleyball, i pli en pti pe parey beach soccer menm. Wi. I entertaining. I for bann entertaining while match, zot pou vwar petet bann lanmizik ki kontinyen zwe pandan letan match. Wi. I pa lo sa volume parey, me selman zot pou vwar sa entertainment i kontinyen. OK. Lenstriman i napa, i napa, me selman i zis ki ler zot siporter, kekfwa bann keksoz parey indoor menm, lo kote flash. Wi. Sa i sel keksoz ki nou annan. OK. Zot kapab akse landrwa avek manze ki zot bwar tou. Savedir zot antre andan stad avek zot manze. Definitivman. La, vwala, medam e mesye. Wi, Msye Denis. En pti parol nou ava sorti. Wi. En gro mersi bann dimoun ki pe organize. Nou pa war zot anler pour fer akord debout pare, i en gro zefor, me sa pour tou dan disab, wi, i pa en pti travay, en gro travay. E mon krwar depi yer, depi avan sa zafer, e mon krwar nou pou pare ozordi, ki bann game i kapab konmanse. Tou bann dimoun ki pe donn koudmen, bann referee, enportan osi. Sa osi en gro mersi pour zot, bann organizater ki Ler ou pa war dimoun ler game pe zwe, me fer sir ki court i pare, tou zafer in pare, fer sir ki game i ganny zwe. E nou fer sir osi ki bann zwer in pare osi tou. Egzakteman. La vwala, all the best pour tou bann tim ki pe partisipe ozordi bomaten. Miss Atia, mersi pour vini. Ti en plezir. All the best avek tim technical ek organizing committee. Mersi pour sa enn konpetisyon e bonn sans pour zot. Mon konnen travay la konmsi koze. Mersi bokou. I zis sa soley, parey Msye Denis dir, bann, i sa zefor nou'n fer komanter, nou'n dir koumsa, fodre ou annan lanmour pour sa spor, pour kontinyelman pe fer sa, avek sa bann challenge ki vin avek, definitivman. Definitivman. Alor, sapo tou zot, e mersi pour zot determinasyon e zot pasyon pour sa spor, ki fer ki ozordi nou pou zwenn les premiers Zilyettes, mesdames et messieurs, apartir Paradise Arena, ou avek ou fanmir e zanmi. Selebrasyon 50 an pankor fini, i annan ankor, e set fwa si nou zwenn Paradise Arena pour konpetisyon beach volleyball, e ou kapab fer en diferans avek ou tim, vini desann an gran nonm, vin siporte, parey in dir, bon, ou annan drwa anmenn ou tanbour, ou tou de tou, gitar, banjo, tou sa ki ou annan, ou triyang, anmennen, e nou ava donn bann tim sa sipor pour fer sa en konpetisyon vreman enteresan. Apre, in dir, i en kalifikasyon, laport ouver pour al dan kalifikasyon kontinantal, e apre, i ava ouver laport pour, poukwa pa, Sesel i reve pour ariv dan konpetisyon Olenpik LA, e sa, i en posibilite si nou konsantre e nou fer li en realite. Alor, ozordi bomaten, sa se nou topik konversasyon. Premye parti. Bonzour e bonn fet Lendepandans tou dimoun. Ozordi, lekip Bonzour Sesel i annan plezir pour prezant ou avek nou envite, Msye Justin Aglae, ki rapel tre byen sa levennman ki ti arive 50 an pase. Annefe, mon isi kot Stad Popiler, menm lye kot sa seremoni kot Sesel ti pran son desten an men ti deroule. Avek mwan, se Msye Justin Aglae. Bonn fet Lendepandans, Msye Aglae. Bonn fet Lendepandans tou Seselwa. Ozordi sa gran zour ki nou bezwen selebre nou tou. Savedir ozordi nou pran nou desten dan nou lanmen, e nou konnen pour dir nou en imen, nou en pep ki nou vreman devlope ozordi. E tou sa bann keksoz ki nou pe war ozordi, se atraver nou lendepandans. E nou demann kontinyasyon sa progresyon ki nou pe arive dan nou pei ozordi, ki sa lendepandans i fer nou war kot nou desten in anmenn nou. E se poukwa ozordi mon vin remersi nou gouvernman e tou sa gouvernman ki'n pase avan. Nou napa okenn obzeksyon avek zot, e zot tou in fer mannyer pour nou ede. Ozordi get nou pei mannyer pe arive, tou devlopman. E Msye Aglae, pour konmanse, rakont nou sa zour swar ki ou rapel. A, sa zour swar, mwan, mon ti avek en group lanmizik ki apel Wreckers, group Wreckers. E nou'n la ant 3 zour, 4 zour davans. Me la, devan mwan la, ki mon pe montre la, la nou stad ti la. E lanmizik ti pe zwe la. Ti annan bann Nightshade, ti annan bann Wreckers. Seselwa ti pe anmize partou, pe danse. Nou ti'n ganny nou freedom, nou liberte. E still, nou ankor pe pran li. Kanmenm problenm ki annan, selman sa zour, mon kontan ler mon ti war Msye René, Msye Mancham. Ti lev lanmen, enn ti lev adwat, enn ti lev agos. Savedir fer nou war pour anmenn sa linite ansanm, sa lanmour ki ozordi ki nou Seselwa, nou ankor pe servi. Listwar politik ti konmanse ler mwan mon ti annan apepre laz 10 an. Mon ti ne 1954, e la mon ti annan 10 an, politisyen ti'n konmanse. Ler politisyen ti'n konmanse, nou Sesel, nou ti anba kolonizasyon Angle. Nou ti anba kolonyal. E nou la pa kolonyal, letan prezan ti annan en parti, Msye René, SPUP, ti demande pour fer, ti annan OAU, ti annan en soz Lafrik, ki nou Seselwa nou ti kapab ale pour nou fer organizasyon. E vreman bann SPUP ti ale, ler zot ti tournen, la prezan ti la fight pour lendepandans. Msye René ti le lendepandans, Msye Mancham pa ti le lendepandans, apre Msye Mancham ti le lendepandans, e mwan ti le repiblik. Me selman li Msye René ti dir, nou pran nou prop lendepandans. E lendepandans ki ti demann nou ki Msye René, ki sa bann dimoun ti vin avek, ler zot ti Lafrik. Tou sa bann keksoz ti arive, lozman, lopital pa pou peye, lekol pa pou peye. Konmsi tou sa bann keksoz ti reelman, ti lib, akoz Angle ti fer nou peye, akoz nou ti anba kolonyal. Lendepandans ti en keksoz ki'n koz en kantite letan lo la, me selman Selman dimoun i pa'n tro konpran ki sa i vedir lendepandans. Still konmela, i annan kantite pa ankor konpran ki sa i vedir lendepandans. Me lendepandans, sa i vedir nou liberte. Akoz nou, ozordi, nou bezwen ganny nou, mwan mon dir sa an Angle, freedom, redemption, epi repatriasyon. Se trwa keksoz ki nou bezwen nou. Atraver nou lendepandans, nou devlop nou. E nou annan Lasanble, nou annan en gouvernman, nou menm, nou kapab dir ki nou byen avan, nou ti anba kolonyal, nou pa ti kapab fer sa ki nou anvi fer. Me la ozordi nou kapab devlop nou prop pei atraver nou prop desten. Msye Aglae, eski ou rapel bann sanson ki le de parti politik ti servi sa lepok pour mobiliz popilasyon lo sa levennman lendepandans? Otomatikman, lendepandans pa nou ki ti demande, lendepandans pa nou ki ti demande, lendepandans pa nou ki ti demande, Msye René ti demande, nou pa oule lendepandans. Pandan sa, apre mon konn osi prezant pour li laba. Me selman, atraver sa, mon pou felisit Msye Kevin Rath, nou sant, ozordi nou sanson lendepandans, ti annan Nightshade, apre ti annan Wreckers, ki se lendepandans. Viv nou prezidan, viv nou minis, viv nou sosyete. E sa mon ti a kontan war li lendepandans sa zour, war Kevin Rath pe sant sa sanson ankor. 3 an pase, depi ler nou fin tande, nou pou pran lendepandans, sanmenm ladelivrans. Zis de trwa mwan pase, depi zot in deside. Nou tou nou ti pe espere, la sa gran zour vin arive. Sesel pa pou tonbe, nou tou nou pou siporte. Nou paviyon trwa kouler, i met lazwa dan nou leker. Avek nou zenn prezidan, me osi nou premye minis, nou pou touzour an avan, nou pou kriy viv larepiblik. Mwan sa zour sa, mon ti avek en crew, mon ti avek bann lanmizik Wreckers, sa letan mwan. Mon ti avek en crew, mon ti eksploze. Mon kapab dir nou ti eksploze pour nou war sa keksoz ki pe arive dan sa letan. E dimoun pa ti konpran politisyen, le politik selman. Selman dimoun ti konnen pour dir sa lendepandans, zot ti pe rode ki kwa sa. E prezan, lendepandans i annan ta keksoz ki vin avek li, selman pour lendepandans, se swa nou ankor konn zis lendepandans. Me son background, ki mannyer nou'n ganny sa, ki mannyer nou'n sorti ek Eropeen pour nou ariv koumsa. Sa i vedir se pa Anperer Selassie ti demande pour tou dimoun, tou nasyon ki pe ganny gouvernen anba kolonyal, pour zot pran zot liberte. E ozordi, vreman, sa bann keksoz in realize. Letan sa bann Mosyon ti laba koze dan OAU pour nou ganny lendepandans, in vin anmenn nou Sesel. Sa mon dir ou, zafer lozman, lekol, lopital, konmsi sosyalize bann vye tonton, vye dimoun ganny en pti larzan lafen di mwan, konmsi tou sa bann keksoz apre lendepandans. Letan nou ganny lendepandans ki'n ale koumsa, ou war. Akoz avan nou ti anba kolonyal, tou keksoz ti pour etranze, Angle, Franse, zot ki pe domin nou. Se atraver li ki ti ouver OAU, konmsi pour de Afriken. Nou pa krwar nou Afriken nou, kanmenm nou abroad. Nou Afriken nou. Selman Afriken, ozordi nou pran nou prop dinyite, nou prop desten. Nou dir nou, nou Seselwa. Selman nou still, nou anba sa paviyon Afriken. Me la ozordi mon kontan pour dir nou prop Seselwa, nou prop desten. Nou pe diriz nou prop pei nou menm. E sa ki Seselwa, annou konpran pour dir nou Seselwa ki pe diriz nou pei. Annou pa lager, annou anmenn sa linite total. Se sa ki nou, lendepandans, se sa ki'n anmennen pour nou. Fodre nou anmenn sa linite. Nou byen nenport ki nasyon, nou byen avek zot, me nou pa zanmi ek personn. E sa nou bi. E nou pa kontan pour nou kraz nou frer, pour dir nou frer akoz, konmsi nou koze lontan, lenz sal i lav antre fanmir. E Msye Aglae, koman lavi ti sanze apre sa swar le 29 Zen an 1976? An 1976, lavi ti sanze atraver sa de parti politisyen, Msye Mancham ek Msye René. Ki mon pe mazinen kekfwa mon kapab bliye en pe ler Msye Mancham ek Shop ti al deor. E zot ti fini koze, mon krwar, zot Msye René State House pour ki zot pou fer dan sa pei. Selman plis keksoz ti gannyen ler bann Guy Sinon, Philibert Loizeau, Matthew Servina, Carl St Ange, zot ti al sa meeting OAU, ler ti vin avek tou sa bann issue ki mon pe dir ou. E sa bann issue ki'n sanz nou lavi Seselwa ozordi. Akoz, nou pa dir Msye René in byen fer, nou pa dir in mal fer, sa ki'n fer ki byen, i byen, sa ki'n fer ki mal, i mal. Nou pa dir Msye Mancham in fer byen, in pa'n fer mal, nou pa dir personn pa'n fer byen, fer mal, selman ki nou'n fer pour nou pei. Ozordi, mon krwar atraver sa, get nou pei ozordi mannyer i pe devlope. Nou pei in ariv en staz Mon pe dir nou pe al dan Eropeen, me selman pa bliy nou kiltir. Sa ki se nou pa bliy nou kiltir. Akoz selman nou pei byen devlope depi lendepandans pour mwan. Napa ti annan delo sale. Ozordi mon war bann ground, bann keksoz ki vreman ki pe fer nou ozordi kontan vin en nasyon, en pep. E sa ki devlopman in arive dan nou pei. Ki ou mesaz pour nou ozordi, nou lafet lendepandans? Kontinyen viv konman mon frer, nou pa lager, annou anmenn sa lanmour pour kanmarad, annou priye en pe bokou akoz dan sa letan, i dan letan zizman. Annou repatriye nou lekor, annou repanti en bon pe. E nou bann zanfan ozordi, nou bezwen tourn anver nou Kreater. Sa mesaz ki mon anvi donn nou pep Seselwa. Akoz avan lendepandans, nou ti reelman relizyez. Nou ti reelman avek nou Bondye. Tou dimoun ti avek nou Bondye. E still ozordi nou ankor avek nou Bondye. Bondye ankor pe get nou. Akoz nou tou i la. Nou nenport ki ler pour nou ale. Annou kontinyen viv konman frer, annou pa lager, annou anmenn sa lanmour pour kanmarad, e sa dinyite. Annou kontinyen priye pour nou pei. Mersi, Msye Aglae, pour vin partaz sa moman solanel nou listwar dan Bonzour Sesel. Ankor enn fwa, bonn fet lendepandans Sesel. E Bondye beni nou pei, nou remersye zot, espesyalman SBC. Tousala ozordi, nou remersye ankor lendepandans. Viv lendepandans, viv Seselwa, viv nou pep. Ozordi, nou tou nou'n rasanble, nou tou nou'n zwenn ansanm pour nou sant ansanm nou lendepandans.